Tiap malam bengkong mulu. Sendiri mulu lagi. Kayak lagunya apa ya? Gini nih nyanyinya nih. Malam-malam aku sendiri. Begitu bunyinya tuh. Tanpa cintamu lagi. Oh, asik suara gue. Tapi kayaknya yang lupa apaan gue ya? Aduh. Ini dia nih yang gue cari-cari nih. Sialan nih. Mana teh, mana teh, mana? Sialan emang. Aduh, Kenapa teh ini dari mana ini berdua ini? Dari mana pala lu memenyan? Mana teh? Apaan? Warga gua pada ngedumel ke rumah gara-gara nanyain soal lomba sama gua. Lu kan gua udah bagi duit kemarin soal ngurusin lomba. Emang lu kagak kerjain? Gue lupa, astagfirullah. Iya, gua lupa. Terus? Lupa. Lomba belum ada juga nih. Terus hadiah-hadiah lu nggak beliin juga. Terus duit gua lu kemanain? Bukan masalah perkara itu udah dibeliin semua teh, udah komplit. Peralatan, hadiah udah dibeliin. Ya terus mana hasilnya? Kok Cuman yang lupa. Ih, ngumumin yang lupa. Aduh. Emang nih kebiasaan nih manusianya nih. Emang nih udah kayak orang tua. Aura mulu. Gua nggak mau tahu bagaimana caranya acara besok harus beres. Akan nih teh dia semenjak sama perempuan nih teh, dia lagi gila perempuan nih dia teh. Makanya dia lupaan nih dia nih. Mancing-mancing, Oh, gitu. mancing-mancing. Dia teh nih emang nih. Iya. Nih, orang pakai dia. Orang mah nih ya, ketimbang ngomong mah bilang aja gue bantuin, Dil. Ketimbang Eh, ngomong doang mah. Baru warga Gua yang bantuin. inisiatif. Iya dah. Begini. Lu emang gak lu angsip lu. Bisa aja Kayak orang memang tua lu. depan teh lu begitu lu. Cari ya, biar gue diomelin tuh begitu tuh. Udah, lu nggak usah nyalain si Edi. Edi bener, lu emang perkaranya. Warga gua ngebuk rumah gua, lu pagar gua sampai rubuh. Buset deh. Kerja. Ngeri banget teh itu warga lu. Siapa? Anarki juga teh, apa roboh. Aduh, Gimana ini? beres. Terus gimana? Aku nggak mau tahu. Lu umumin hari ini juga, malam ini juga, gua nggak mau tahu. Besok lah ya, besok. Besok besok gua nggak mau tahu. Gua mau taunya tuh hari ini lu ke warga, lu kasih tahu semua ke warga, biarin besok acara kelar. Kalau sampai kagak nih acara kelar besok nih, acara kagak ada nih. Nih, lu tahu kan ubun-ubunan nih, Apa gua? bolong gua kejar lu. Anak lu. Biarin aja kesel gua. Buset, lu sih Dil. Ah, lu gua mau tahu hari ini, malam ini juga. Iya. Udah, gua mau ada urusan nih. Lu iniin warga ya. Oh iya, siap. Oke. Berangkat. Gua mau tahu lu. Ayo teh. Lu ngapain? Ini lu. Lah, lu di sini aja nih. Lu temenin nih manusia angsi PA nih. Udah dah. Oke, gua balik. Ya. Assalamualaikum. Salam teh. Lu sih lupa mulu orang anu kan dia ngomel-ngomel mulu kan. Emang itu marah-marah mulu kerjaannya. Tadi gua udah ngomelin gua. Sama. Udah yuk, Mana? temenin. Udah. Engkong gua Dil. Apa? Lupa. Nitip gua disuruh bikan ke pasar. Ya. Gua tinggal ya. Assalamualaikum. Yaudah, salam. Cari muka doang nih emang anak nih. Engkongnya udah dikubur. Ah. Ya begini mah udah kemalaman lah, udahlah. Gua jalan lah. Aduh, berat banget itu pagar. Bapak gue suruh benerin pagar ngomong. Mana lah bini? Bah. Sih, Bayu. lu dari mana munculnya, Nan? Kok tiba-tiba depan gua? Keren banget lu nih hari ini pakai blangkon, baju lu rapi, tumben-tumbenan lu. Oh jelas dong. Lah, bahasa lu ngapa jadi begitu? Pakai belangkon, Bay. Kok jadi ngaruh? Ngaruh. Kalau gua yang make, Mau nyobain? mau dah. Lah tuh, berubah. Coba lu ngomong. Iya. Kagak kan? Lah, Coba lu pakai, lu cobain. coba ya. Iya. Hatiku loro karo cah wedok. Walah. Coba lu ngomong. Lah, kagak kan biasa aja. Tadi Ojo mlaku-mlaku to, le kowe karo wong liya. Ojo mlaku-mlaku ya. Lah aku iso. Apa sih? Walah, asem iki. Bisa. Lah, gimana ceritanya? Hah, itu ngapa begitu ngomongnya? Eh, nih lu pakai dulu nih. Ini canggih juga nih. Bahaya tuh. Keren enggak? Dari mana nih lu? Udah lu gak tahu kan lu diem-diem dulu nih. Sekonono koyong. Dia ngomong apaan, Bot? Gak ngerti. Apaan artinya? Dari nenekku. Neneknya. Ngerti kagak? Ngerti dah. Udah lu pakai aja dah, cakepan lu pakai. Oh, ngerti. Ngerti udah ngerti-ngertiin aja. Ya udah ya. Lu bertema apaan ini? Biasa Indonesia Timur. Mantap. Emang tuh lu orang turunan orang timur? Kagak sih, cuma nyamain kulit aja gua. Iya sih, kulit lu Iya. hitam. Bener. Bener juga ya. Iya. Lah gua ngikut-ngikutanan kan tuh. Lu lagi. Elah. Gara-gara pakai belangkon. Iya tuh ke bawah-bawah. Iya kayak. Gak apa-apa sih. Lu udah pada siap? Kita berjuang. Oh siap Siap pasti. lah. Yang bener. Bener. Oh Jangan bohongin gua jelas. lagi lu. Kagak. Awas aja sampai lu bohongin gua. Orang. Iya. Kita berjuang bersama-sama. Merdeka! Jadi gimana? Soal lomba, udah lu iniin? Wah beres noh, semua komplit. Permainan apa aja ada, sampai semua warga udah pada datang. Bocah-bocah pun pada senang. Waduh, itu yang gua demen. Jangan lu kayak kemarin. Tenang aja. Oke, buat kapan nih mulai? Kan gue dapet ini. Waduh, Iya, pintunya. Bang. Siap, siap. Pokoknya tunggu aja ya. Nanti nunggu satu orang lagi musuhnya. Oke, Kalau Bang. berdua kan kagak enak. Ya udah sono. Tungguin dah ya. Siap, siap lomba ya. Tungguin di sana aja ya. Oke. Bocil-bocil sono. Ya udah sono, tunggu. Ntar kita Ya. ke sono. Siap. Oke. Wah, gua demen tuh. Anak kecil begitu. Kecil. Wah, ya siapa dulu ya kan yang ngomong. Ya. Lu kasih duit emang? Ya kagak, eming-emingin aja. Yaudah, yuk. Lomba. Ayo dah. Gimana kita? Siapa lagi satu lagi? Siapa lagi satu lagi? Cari dulu dah. Bang. Hey, bye. Eh, Manggil lo. Bang Kebut tuh. Sini. Iya. Ayo udah, merdeka. Wah, Bayu aja kita lawanin dia. Oh, Bayu. Iya. Seriusan? Ayo. Ayo udah, aduh, keburu sore ini. Bye. Oh iya, Bang Kebut. Ayo, udah siap. Dari mana aja ditungguin tuh. Make up yang lama. Sama nyari belangkon nih. Tuh, iya nih, ribet. Aduh, kelamaan. Itu cepet. Tungguin tuh musuh lu. Lah, Bayu lomba apaan? Oh, no, lihat tuh bocah. Oh, begituan? Ah, ah. Ah, kecil. Tuh, Bang. Tenang. Semangat, Bay. Ayo. Semangat, Bay. Kecil tuh, Bang. Udah main kan? Bener ya? Iya. Oke. Semangat, Bay. Biarin. Weh, paku gua mana? Itu kan kantongin. Oh iya, lupa. Bercanda aja. Maaf, Kang RT. Bayu emang nih ya. Eh, mulai ya. Iya dah. Eh, kita mulai. Di hitungan ketiga. Lari Ayo dulu udah. ke sana. Lari dulu ke sana, baru balik lagi ke sini. Ini bawa botolnya nggak? Nggak usah. Ya udah, ayo. Ribet banget bawa botol. Ya, ayo. Nah, Buru dong, hitung. ayo. 1, 2. 2, 3. Bener ini. Eh, Kacang RT. Ah, lu alasan udah lu kalah. Pokoknya lu gede doang. Beri lu. manipulasi. Ini nggak adil nih, nggak adil nih. Dimanipulasi nih, apa sih itu bahasanya? Deh, Bayu kalah. Ah, malu-maluin gua lu. Ah, udah. Udah, dah. Lu gimana sih, Bay? Bikin malu gua aja lu. Au. Dua kali ya kalau ditoyor malu. Tuh, lu lihat tuh pakunya. Alasan aja lu sama bocah. Itu lu lihat tuh bengkok. Sama bocah kecil lu kalah. Pakunya bengkok. Malu. Kagak adil nih sebenarnya kita dicurangin ini. Ya, lu alasan mulu udah. Gua ada Males nih gua. dicurangin. Ya maaf ya nih gua kalah. Kecewa gua sama lu. Ya namanya Kecewa. dicurangin ini paku gua bengkok nggak adil ini. Alasan. Manipulasi data ini. Udah, nggak usah alasan. Udah. Terus lu ninggalin gua gitu. Iya. Ya, untuk perlombaan selanjutnya Iya. itu kita perlombaan makan kerupuk. Dan Udah disiapin. pesertanya kita pilih nih. Pilih. Kita Jangan pilih. itu ya. Kita pilih, Bos. Ayo, siapa ya? Dari warga, Dari warga dulu ya. Eh, Ya, kita pilih. Lalu lihat tampang-tampangnya dulu. Tampang-tampang dongo semua. Nah, ini dia. Ah, Budi. Weh, siapa tuh Budi? Wah, ngapain, ngapain Pak RT? Main. Weh, lomba apa nih Pak RT? Lomba makan kerupuk melempem. Pokoknya. Satu lagi, ya. untuk dua lagi siapa ya? Dua lagi kayaknya OBH lebih bagus nih kayaknya. OBH. Bentar. Salah Dia satu tadi dari mereka kalah, ya. dia harus balas dendam. H, kita dari H, H. Hanan. Hanan. Hashim. Woi, lu. Nan, lu Nan. Ayo, di sini ya. Nan, semangat Nan. Ini aja lah saya. Ya, bebas mau di Ya. mana kek. Saya gua ngikut Jawa. Satu lagi Nah, siapa? Siapa lagi nih? Yang lagi, lebih satu lagi. ekstrim. Ekstrim. Siapa Yang ya? lebih Yang tukang makan. Wah, Budi. Siapa ya? Kemana aja lo selama ini lo? Preman. Preman ya? Yang kalau yang punya Preman Cangang. Cangang. Panggil orang Ayo, Cangang. Cangang. Semangat, Bang. Semangat, Bang. Udah jam berantem lo. Semangat, Bang. Ini kayaknya Ayo, semangat, emosi semangat. aja kalau bertemu. Ya. Jadi Wah, kesini sebelum kalian bertanding, udah. Jadi Udah. Oh, Cek kesel Pak RT. Tenang, tenang. sebelum Anda bertanding, Ini ya. kalian harus memilih kotak yang ada di Ma RT. Ya, untuk saya pilih pertama Budi. Pilih. Oke, siap. Saya milih yang pink, Pak RT. Oke, diambil Budi. Ya, Langsung buka. Langsung buka nih. Buka, dapatnya Awas, apa? dia meledak. Ya. Wah, kecap, Pak RT. Oke. Kecap. Untung bukan Ayo. ular. Ayo. Ular santok Ayo langsung. berdua mau pilih yang mana? Saya Pak RT. Ayo pilih yang mana? Yang mana? Jangan berebut. Ya, yang mana? Saya nggak dah. Wah. Apaan sih bang? Gua udah. Enggak ini gua. Ini apa jadi pada berantem sih? Sweet lu. Mulai, mulai. Sweet, mulai lu emang lu. Ayo. Sweet. Oh, berani lu. Nah, gua menang. Ah, lu menang. Yang mana duluan? Ambil itu, Gua yang ini gua. aja. Ya, buka. Apaan? Awas ular meletak. Ah, lo. Buset. Lada. Jeng jeng. Ah, emang udah pantas buat Udah lo. pantas buat Pas lu udah emang. buat lu, udah. Ayo, cengok, buka. Buka, buka. Iya. Pedes-pedes lu. Jas. Ini bakal apaan Pak RT? Jadi, Ma RT yang jelasin. Nih kan kalian udah pada dapet nih masing-masing. Ntar bakal kita lumurin noh di kerupuk lo pada masing-masing nih. Ah, lu lumurin nih. Biar ada rasanya, biar lebih Ah, sedap biar pas makan. Pedes-pedes ya ini gua. Ya itu Itu udah derita itu. derita lo. Ayo kita lumurin ya masing-masing ya. Ya, ayo, ayo. Untuk yang lumurin ini panitia ya. Sini, sini. Ya, untuk yang lumurin. Udah, lumurin. Nan, semangat Nan. Lu harus menang. Siap, siap. Siap, Bay, siap. Gigitnya kenceng Nan. Mau banyak Ada aja, Pak RT. Aduh, jangan sedikit lah. Nanti kita pilih. Aduh, pedes lu pakai kecap gua. Main demi kecap. Makan tuh. Ayo hitung ya semuanya ya. Hitungan ketiga. Semuanya bantu hitung ya. 1, 2, 3. Ayo, Nan, jangan bersihin aja, Nan. Ayo, Nan. Nan. Ayo, tolong, Nan. Ayo, Nan, tolong, Nan. Habis semuanya. Pak RT curang nih. Gaji. Nah itu kan udah dari inian ma RT, lu berani ngelawan ma RT? Pak RT ini kalau diindus, buset. Ah, Kan itu udah perjanjian awal. Ini kagak gaji nih. Kita dicurangin mulu dari tadi. Udah kalah, udah terima kekalahan ya. Lu ngapa nggak? Udah saus. Ya, ini kagak ada yang lu makan sama sekali ya. Oh, biji mata yang makan, Pak RT. Tapi enak kan? Nan. Ayo udah buruan dah. Minum dulu, minum dulu. Jadi lomba terakhir ini itu Cebongin muka. di tepung. Iya. Ngambil uang logam. Betul. Ya. Kali ini untuk lomba Jadi terakhir ya lomba terakhir nih. Oke. Lalu Pak RT. Pak RT. Cang RT. Ini tepung ada duitnya. Oh. Diambilnya pakai tangan. Kalau pakai tangan mah anak bocah gue bisa, Bayu. Pakai mulut. Pakai mulut nih, diendus. Begini. Ya. Salah. Cewek Nah, muka. untuk lawannya pesertanya kita kasih nih OBH 3 per tim nih. Tim. Ya. Dan malu-maluin. Teh, teh. Buset, masih bertiga kita berdua teh, kagak usah begitu dong. Kalah Oh, juga bertiga. lah. Ya udah lu. Oh. Nah, Begini kan nih pasti. Tiga-tiga. Udah. Lu berdebatnya di lomba. Oke? Udah udah Pak RT ini udah. Aduh, udah ada. Oh, pedes nih tadi. Iya. Oh iya udah. Oke. Siap. Oke ya. Nih gua hitung 1 sampai 30. Banyak kan teh. 30 teh. Ngantuk. Oh, sampai 3. Aja. Sampai 3 mulai ya. Iya. Yang habis duluan langsung teriak. Ya. Udah, Cang RT ini tuh. 1, 2, 3. Kalau lu boyok. Ayo terus, terus. Ayo terus. Buset dah. Makan apa? Makan apa? Ayo terus, terus. Buset. Waduh. Eloknya tuh kita tuh bener-bener nih. Terus, terus, terus. Ini lu keren nih. Terus, terus, terus. Ayo. Kembali jadi itu nih. Udah habis belum? Habis deh, makan teh. Hei, udah habis ya. Pemenangnya OBH. Aku pada tembok jangan duit teh, gua tahu teh. Buset, malah mau kerjain lagi aja bang. Orang juga bang. Ayo, menang, weh. Weh, nanti kita ya. Buset. Weh, ngapa jadi tembok begitu sebelah merah? Cang RT menang nih, Cang RT. Ayo, Buset, parah. Cang RT. Yang menang nih ya. Ini bang, ini tadi kerjain nih bang, ini bang. Cang RT. Ya ampun. Udah, isinya nih gua tahu nih. Siapa yang menang ya? Cang RT. OBH. Menang. Menang gitu nih teh, buat dimanipulasi nih teh. Ayo menang lo. Udah. Ini jangan gitu dong. Lo kagak ada duitnya ini. Lu curang lu. Muka gua cemong-cemong begini. Udah, pemenangnya udah OBH. Kalah lu. Oh. Bapak, bapak lu. Ini ngapa jadi kayak tukang risol sih lu? Udah kita menang nih ya. Ya, menang. Jadi gua kalah nih teh, bertiga. Udah lu kalah, lu tua doang. Masa kalah Kita tereliminasi bang. Ini preman doang, malah Gimana doang sih, bisa. Daniel? Lihat duit kagak bisa. Bentar dah. Kok duitnya 200-an sih, Pak RT? Oh iya. Emang maunya berapa? Lah, Kirain 1000. kirain 1000. Lah, gua kan rugi kalau 1000 mah. Muka udah cemong begini dapetnya 200. RT diginiin, buset. Buat apaan 200 sampai cemong? Lu bener-bener lu gua usir-usirin lu dari kampung gua lu. Sialan lu. Gua dicemong-cemongin begini lu. Kan 200. Saya lu kurang. Kurang Cang RT. Udah jelek ini. Udah jelek, ini udah jelek. Kalau begini dah. Bagaimana apa lagi deh? Begini. Udah, aduh tadi gua kesel kabel. Tadi gua Oh ini ketelen. Iya, udah buset itu keluar begini nih tadi tuh. Iya. Mana gede banget lagi tuh duit. Aduh. Cang RT gimana nih? Oh ini 200-an. Ini kita udah berkelimpungan sama terigu nih, berkelimpungan sama terigu. Ya, gua udah ngasih duit kan ke angsip gua. Hadiahnya mana? Ayo, adanya mana? Ya ampun, ya emang adanya segini doang masih menyalahin. Ada hadiahnya. Wah! Hancur ya gue nih. Hancur. Muka makan tepung. Dapat duit kagak. Gue pulang dah. Kami segenap kru Yao Panyolan ingin mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-75. Merdeka!